Pavel ja Irina, ma küsin kõigepealt, Irina, kuidas see tänane üritus teile tundub, et naudite olemist või mis emotsiooniga siia tulite? No täna on nii ilus pidu ja palju emotsiooni olemas. Ja. On selline tunne ka, et nüüd on see selline Paveli siis lahingusse saatmise pidu või? Jaa. Aga kuidas saab nagu kõrval on jalgpalluri kõrval elada, et on siis nii, et kui hooaeg hakkab, siis nädalavahetustel väga muud teha ei saa, kui jäid mänge käia vaatamas? Ei, no me oleme juba 20 aastat koos ja no jah. Tavaline? Tavaline, jah. Aga Paver, räägi sina, et palun sellest, et kuidas sulle see pidu siin meeldib ja see olemine? Täna on suurepärane pidu. Ma arvan, kõige parem. Kuigi oli varem, siis palju erinevad mängud ja väga huvitav täna. Ja tunned sa seda ka, et ongi selline, et korraks, et võtad enne nagu hooaega siin hoo maha, et siis nüüd edasi täiega minna? No muidugi, täna natuke puhkame ja siis kohame uuesti hakkame töötama. No sellest aastast oled sa Legioni mängija. Et räägi, mis mõtetega te sellele hooajale vastu lähete, et sa oled kui ma ei eksi Premium liiga kõige vanem mängija, ehk kõige kogenum võiks selle pealt öelda, et mis see sinu ambitsioon on ja mis on klubi ambitsioon? No me klubil on suured ambitsioonid ja mul ka, sellepärast ma hakkasin töötama Legionis. Mul ei huvitav mängida siin, sellepärast ma tahan proovida no, midagi võita või proovida võita sellega meeskonna, kes tuli Eesti liigast ainult. Ja, just. See on väga huvitav. Proovime ja vaatame, mis hakkab, mis saab. Ja esimene mäng on kohe valitseva meister Flora vastu. No tugeva vastlase vastu alati on huvitav mängida. Näiteks tänan ka Kostja Vassiljev siin, et ütlesid sa talle ka midagi juba, et mis siis järgmine nädalavahetus ees ootab? Ei, sellest ei räägida. Aga kui veel Irina sinu käest kokkuvõttes küsida, siis kuidas sa oma meest iseloomustaksid, et mis mehega tegu on? Ei oska nagu midagi öelda kohe, jah? Raske öelda, jah. No ta teab, et olen tugev mees ja ta alati tahan võita. Iga üks no, ei tähenda, millises meeskonnas mina mängin. Kui see Legion või Kalju või muud Flora, siis kõik, mina alati tahan võita.